wassalatu wassalam ala rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan pelajaran yang ke-24 kalau tak salah, di bawah tajuk meninggalkan perkara yang sia-sia. Untuk membahas tajuk ini, kita ambil satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang derajatnya hasan, riwayat Imam Tirmizi. Tolong ikuti. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Terjemahan hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, katanya telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di antara kebaikan atau kebagusan keislaman seseorang ialah dia meninggalkan perkara yang sia-sia bagi dirinya. Hadirin dan hadirat, berikutnya syarahan hadis atau penjelasan lanjut tentang hadis. Dalam hadis di atas, Rasul sallallahu alaihi wasallam menerangkan tentang kebagusan Islam seseorang, yaitu kebagusan yang dapat menambah kesempurnaan keislamannya. Bagus dengan maksud Islamnya akan menjadi baik. Sebab ini dan ini memberi isyarat ada juga orang Islam yang tidak baik apabila suka buat perkara-perkara yang tidak berguna. Dia Muslim juga. Dan di antara ciri-ciri baiknya atau bagusnya Islam seseorang, dalam hidup dia suka atau dia tak suka buat perkara-perkara sia-sia. Islam bukan sahaja terdiri daripada suruhan yang mesti dilaksanakan dan larangan yang mesti dijauhi, tetapi juga mengandungi anjuran-anjuran yang baik untuk diikuti demi kebagusan penganutnya. Dan di antara kebagusan Islam seseorang ialah dengan meninggalkan apa sahaja perkara yang tidak berguna bagi kehidupannya, baik dari sudut dunianya ataupun agamanya. Jadi perkara yang tak berguna bukan saja yang berkaitan dengan keduniaan, tetapi lebih-lebih lagi yang berkaitan dengan agamanya. Contoh mudah, kita lihat banyak orang beramal, tapi bila amalnya itu tidak ikhlas, boleh tak membawa sia-sia? Dia banyak beramal, tapi di sana sini dicampur baurkan amal ibadatnya dengan bid'ah, boleh tak membawa sia-sia? Sama ada berupa perkataan ataupun perbuatan sia-sia, sama ada berupa perkataan atau perbuatan sia-sia yang menghabiskan waktu dan umurnya dengan percuma. Ahli hikmah atau hukama iaitu ahli hikmah seperti fuqaha, ahli fiqh, hukama, ahli hikmah,
maksudnya orang-orang Islam yang bijaksana, berkata, segala sesuatu ada 4 macam. Segala sesuatu terbatas pada 4 macam saja dalam hidup ini. Pertama, melakukan sesuatu yang berguna. Yang kedua, meninggalkan sesuatu yang tidak berguna. Yang ketiga, meninggalkan perkara yang berguna. Dan yang keempat, melakukan perkara yang tidak berguna. Jadi yang terbaik itu 3-4 atau 1-2? 1-2. Melakukan sesuatu yang berguna. Termasuk tak attend kelas seperti pagi ini? Masuk. Kita tak mau terlibat dengan arak, judi, zina, rasuah. Itu yang kedua, meninggalkan yang tak berguna. Nah, bila seseorang memilih meninggalkan perkara yang berguna, masa ada, tapi tak mau tambah ilmu. Atau sebaliknya, perkara-perkara yang dilarang lalu dilanggar. Ini bahaya. Hadirin dan hadirat, perkara yang pertama dan kedua di atas adalah baik dan disuruh oleh agama. Mudah-mudahan kita diberi oleh Allah kekuatan untuk itu. Amin ya rabbal alamin. Manakala perkara yang ketiga dan keempat pula adalah dikeji dan dilarang oleh agama. Dikeji dan dilarang oleh agama. Hadirin dan hadirat, macam mana cara untuk menghindarkan perkara keji? Jawabnya antara lain, tip dalam Islam, dirikan salat dengan sempurna. Dirikan salat dengan sempurna. Sebab ayat 45 dari surat Al-Ankabut. Surat Al-Ankabut ayat berapa? 45 menyebut dengan jelas. Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa aqimis salah inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Dan dirikanlah salat, sesungguhnya salat dapat mencegah kamu dari perbuatan keji dan mungkar. Boleh tak disimpulkan dari ayat tersebut, Allah berjanji bila seseorang itu melakukan salat, pasti dia benci dengan perkara-perkara keji dan mungkar. Cuma bila terjadi dalam realiti, salat tak pernah tinggal, tapi perbuatan keji masih dibuat, kemungkaran masih dibuat. Apa sebabnya? Dua saja. Maha suci Allah, Allah bohong, subhanallah, sebab Allah janji. Yang kedua, salatnya yang tak sempurna. Nak menuduh Allah mungkir janji, maha suci Allah. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah tak pernah mungkir janji. Nah, kalau kita setuju dan itu keyakinan kita, Allah tak pernah mungkir janji. Nah, kalau begitu tinggal satu saja penyebabnya. Salat tak tinggal tapi masih rasuah, masih berzina, berjudi, berbohong, durhaka pada mak bapak, menunjukkan salatnya yang tak sempurna. Itu sebabnya kata ulama tafsir, alif lam pada as-salah itu, alif lam salat itu, alif lam itu membawa makna lil kamal. Tolong ikuti, lil kamal. Lil kamal maknanya hanya salat yang sempurna saja yang boleh berperanan meninggalkan, orang tersebut dapat meninggalkan perbuatan keji dan mungkar. Dia jaga waktunya, dia jaga rukun syaratnya, dia jaga adab-adab salat, dia jaga khusyuk, insya-Allah. Hadirin dan hadirat, itu hanya selingan bahawa
Matlamat Allah suruh kita melakukan salat supaya apa? Meninggalkan perbuatan keji dan mungkar. Dan yang lebih utama lagi, salat itu sebenarnya sebagaimana firman Allah, tolong ikuti, aqimis salata li dzikri, dirikanlah salat untuk mengingati aku. Aku siapa? Betul tak bila kita senantiasa mengingati Allah, kita bukan saja terdorong untuk buat amal-amal baik, senantiasa ingat pada Allah membuat kita tak tergamak buat perkara-perkara tak senonoh. Nah, ini ada kaitannya dengan Al-Asma'ul Husna. Masih ingat? Allah memiliki 99 nama, 100 kurang 1. Siapa yang memeliharanya layak masuk syurga. Nah, satu di antara makna memeliharanya iaitu kita beribadat kita berdoa pada Allah yang disebut dengan doaul ibadat. Okey, kita teruskan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda tentang pengajaran yang terkandung di dalam lembaran Musa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menyebut apa yang terkandung di dalam lembaran Musa. Dia tidak sebut Taurat, ya. Sebab selain Taurat yang Allah turunkan pada Musa, Musa ada terima apa lagi? Suhuf. Suhufi Ibrahim wa Musa. Suhuf lain, iaitu lembaran-lembaran. Selain dari Taurat. Nah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walaupun tidak pernah dan tak pandai tulis baca, tapi Nabi Muhammad pernah diberitahu oleh Allah melalui wahyu apa yang termaktub di dalam suhuf Nabi Musa, bahawa orang yang berakal mempunyai 4 waktu. Orang yang berakal mempunyai 4 waktu dalam hidupnya, iaitu waktu untuk bermunajat dengan Tuhannya dengan makna beribadat. Yang kedua, waktu untuk menghitung dirinya yang dipanggil dengan muhasabah diri. Waktu untuk memikirkan ciptaan Allah, dan yang terakhir, waktu untuk mengurus hajatnya sebagai manusia, makan, minum dan lain-lain, mencari rezeki dan lain-lain. Jadi cukup lengkap kandungan suhuf bahawa orang yang berakal mempunyai ada berapa waktu tadi? 4. Dia ada waktu untuk ibadat, dia ada waktu untuk muhasabah diri, dia ada waktu untuk memikirkan ciptaan Allah, dan yang terakhir, dia juga tidak lupa dia sebagai manusia perlu makan, minum dan mencari rezeki. Dan lagi sabdanya, orang yang berakal janganlah berusaha melainkan untuk 3 perkara. Orang yang berakal janganlah berusaha melainkan untuk 3 perkara. Yang pertama, berbekal untuk akhirat. Yang kedua, bekerja untuk kehidupan. Dan yang ketiga, berlazat-lazat atau enjoy dengan perkara atau benda yang tidak haram. Hadis riwayat Abu Dzar dalam Sahih Ibnu Hibban. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam satu hadis sahih yang lain pernah bertanya, apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Tolong ikuti. Ayyul mu'minina aqyas?
Orang beriman manakah orang beriman yang panjang akal, yang bijak? Setelah para sahabat menjawab, Allahu wa rasuluhu a'lam. Maknanya hanya Allah dan Rasul saja yang lebih tahu. Maknanya mereka tak dapat jawab. Tolong jelaskan wahai Rasul, siapakah orang beriman yang paling berakal? Minta maaf, saya kira kalau dua kali ini ada hal dari Indonesia. Boleh ya, sebentar. Halo, Assalamualaikum. Ya. Okey. Abang Dul sedang dalam kelas sin sekarang ni. Nanti Abang Dul SMS ya. Okey. Bang Dul dalam kelas sekarang ya. Okey, Assalamualaikum. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pada suatu hari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada para sahabat, Ayyul mu'minina aqyas? Orang beriman jenis manakah yang panjang akal atau yang bijak? Para sahabat tidak tahu jawab. Secara sopan mereka katakan hanya Allah dan Rasul lah yang lebih tahu jawapannya. Lalu Nabi menyebut ada dua. Tolong ikuti. Aktsaruhum zikran lil maut wa aktsaruhum isti'dadan lima ba'dal maut. Tanda-tanda mukminin mukminat yang bijak, panjang akal, pintar, cerdik. Pertama sekali, mana-mana mukminin mukminat yang paling banyak ingat pada mati. Satu. Yang kedua, ciri-cirinya mukminin mukminat yang panjang akal ialah mukminin mukminat yang paling banyak membuat persiapan bekal untuk hidupnya sesudah dia mati. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, bila kita lihat ada satu orang yang bekerja umur 25, 27, 30, mula bekerja saja dah menyimpan untuk hidup sesudah pension, kita kata dia berakal. Tapi bagi ustaz masih belum berakal lagi kalau setakat untuk menjamin hidupnya yang baik setelah pension. Sebab andai kata dia tidak ada pun setelah pension, betul tak ada yang namanya Jabatan Kebajikan Masyarakat? Banyak saudara mara yang boleh tolong. Tapi nanti setelah mati, andai kata setelah pension pun dia tidak membuat persiapan untuk akhirat, siapa nak bantu di sana? Betul tak? Ini maksud Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab hadirin dan hadirat, orang-orang yang bijak secara rasional saja, orang yang bijak biasanya semakin jauh destinasi yang mereka akan tempuh, mereka akan bawa, betul tak, bekal yang lebih banyak. Kalau sekedar KL Seremban, masuk minyak RM30, bawa duit saku RM50, untuk jarak itu rasanya cukup. Tapi untuk ke JB full tank, barangkali bukan RM50, paling kurang RM500. Kalau ke Jakarta lain, kalau ke Perth makin jauh, betul tak? Tabiatnya orang yang berakal bawa bekal lebih banyak. Bila mati, jawabnya tak ada ujung. Betul tak? Lebih kurang macam itulah prinsipnya. Mudah-mudahan Allah beri kita kekuatan untuk senantiasa memperbanyak bekal akhirat.
Tapi jangan lupa, inilah di antaranya ayat 77 surat Asy-Syu'ara ketika menceritakan tentang Qarun. Apa kata Allah? Tolong ikuti. Wa bataghi fima ataka Allah ad-daral akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya. Apa kata Allah? Gunakanlah apa saja yang aku beri padamu untuk akhirat, dan janganlah sekali-kali kamu lupa bahagianmu di dunia ini. Lalu Allah suruh apa saja yang Allah beri, termasuk tak kesehatan, kaki yang dengannya kita berjalan, telinga yang dengannya kita boleh mendengar, mata yang dengarnya kita boleh melihat, lidah yang dengannya kita boleh berzikir dan memberi nasihat. Semua itu Allah kata gunakan untuk akhirat dulu. Tapi karena manusia bukan malaikat, jangan lupa bahagianmu di dunia. Mana disebut dulu oleh Allah, akhirat ke dunia? Akhirat. Ini memberi isyarat, kata ulama tafsir, dalam hidup ini kita mesti lebihkan akhirat. Apalagi semua kita tahu umat Nabi Muhammad hidup di dunia kan antara 60-70, sedangkan di akhirat tidak ada ujung. Itu maksud Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi sangat bersesuaian apa yang Nabi katakan tentang kandungan suhuf Nabi Musa. Pertama, ciri-ciri orang yang berakal itu berbekal untuk akhirat dulu. Betul tak? Sama dengan ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, bekerja untuk kehidupan dunianya, dan kita tidak salah untuk berseronok-seronok, berlezat-lezat, enjoy, selagi perkara itu tidak dilarang oleh agama. Weekend bawa keluarga jalan-jalan, berhibur, boleh tak? Boleh, tak ada salahnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Nah, ini juga memberi suatu gambaran. Tolong ikuti. Kullu kalam ibni Adam alaihi la lahu illa al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar wa dzikrullahi azza wa jalla. Tiap-tiap perkataan anak cucu Adam adalah bencana ke atasnya, musibah ke atasnya, dosa ke atasnya. Tiap-tiap perkataan anak cucu Adam musibah untuknya, bukan manfaat baginya, kecuali mengajak kepada kebaikan, amar ma'ruf, mencegah daripada kemungkaran, nahi mungkar, dan satu lagi zikrullah. Bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian, masih ingat zikrullah ada berapa jenis? Ada 2, ada 4, ada 3 yang betulnya. Zikrul lisan. Tolong ulang. Subhanallah walhamdulillah Allahu akbar. Termasuk tak tilawah Al-Quran? Zikrul lisan. Termasuk tak dakwah, amar ma'ruf nahi mungkar? Zikrul qalbi, zikrul lisan, zikrul qalbi, zikrul amal. Zikrul lisan menyebut nama Allah dengan lidah. Zikrul qalbi mengingati Allah dengan hati. Betul tak? Zikrul qalbi lebih tinggi nilainya. Sebab bila hati senantiasa ingat, dia tidak akan suruh anggotanya buat perkara-perkara tak senonoh. Kaki pergi ke tempat maksiat, tangan mencuri milik orang lain, lidah mengumpat, memfitnah orang. Itu semua kerja hati. Dan yang terakhir, yang paling tinggi, zikrul amal, iaitu kita buat titah perintah Allah, kita jauhi larangan Allah dengan anggota. Hadirin dan hadirat, tujuan
pembahagian tersebut bukan bermakna A ada zikrul lisan, B ada zikrul qalbi, C ada zikrul amal, bukan. Itu hanya untuk menjelaskan perbezaan antara satu zikir dengan zikir yang lain. Setuju tak kalau Ustaz katakan yang terbaik dalam satu individu ada ketiga-tiga jenis zikir itu? Itu maksudnya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis lain. Apa kata Nabi? Wakhzin lisanak, wakhzin lisanak illa min khair, fa innaka bidzalika tughlibu syaitan. Wakhzin lisanak, masukkan dalam khazanah lidahmu. Maksudnya kawal lidahmu, store your tongue, kalau tak salah macam itu. Masukkan dalam store, dalam gudang awak punya lidah. Wakhzin dari khazanah, lisanak, awak punya lidah. Illa min khair, kecuali terhadap yang baik-baik. Fa innaka bidzalika, dengan berbuat demikian kamu dapat mengalahkan syaitan. Ulama hadis mengulas hadis itu. Rupanya secara tersirat hadis itu, Ustaz ulang sekali lagi, tahan lidahmu kecuali terhadap yang baik-baik. Dengan berbuat demikian kamu dapat mengalahkan syaitan. Rupanya yang tidak baik itu, rupanya yang namanya tidak baik itu bukan sekedar menggunakan lidah dalam perkara-perkara yang tidak baik. Juga adalah tidak baik bila lidah tidak digunakan kepada yang baik. Boleh tak? Aziz, ini baru kawinkan anaknya. Simpan lidahmu kecuali terhadap yang baik-baik. Ada kecuali tak? Dengan demikian kamu dapat mengalahkan syaitan. Simpankan lidahmu kecuali terhadap yang baik-baik. Ia membawa makna yang namanya tidak baik bagi lidah bukan hanya mengeluarkan perkata-kata yang tidak baik, juga adalah tidak baik bila lidah tidak digunakan kepada yang baik. Ada anak buat perkara tak senonoh, mak bapak diam saja. Betul tak Nabi pernah sebut itu syaitan bisu? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi ini peranan lidah rupanya sangat besar. Rupanya semua ucapan anak cucu Adam adalah membawa dosa kecuali 3 perkara: amar ma'ruf, lagi nahi mungkar, lagi zikrullah. Nah hadirin dan hadirat, kita masuk apa maksud percakapan yang sia-sia. Di antara tanda-tanda kebagusan Islam seseorang ialah dia meninggalkan perkara yang sia-sia. Apa makna perkara sia-sia? Menurut jumhurul ulama atau majoriti ulama, hadis bab di atas lebih banyak bersangkutan dengan percakapan. Walaupun pengertian yang lebih umum mencakupi juga perbuatan. Ini disebabkan karena akibat buruk atau bencana yang ditimbulkan oleh lidah atau percakapan adalah amat besar. Berbanding perbuatan dengan percakapan, rupanya percakapan dia membawa bahaya yang lebih besar. Oleh sebab itu, pengertian meninggalkan perkara yang tidak berguna
adalah diutamakan kepada meninggalkan ucapan yang sia-sia atau yang tidak berfaedah, atau meninggalkan perkara yang boleh menimbulkan fitnah dan permusuhan. Menurut keterangan sejarah, ada segolongan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang merasa heran dengan kandungan hadis bab, iaitu hadis yang menjadi topik pembahasan di atas. Apa dia? Di antara kebagusan Islam seseorang, dia meninggalkan apa yang sia-sia baginya. Lalu mereka bertanya kepada Sufyan Ats-Tsauri. Lalu Sufyan pun menjawab, apakah gerangan yang mengherankan kamu? Tidakkah Allah telah berfirman, tolong ikuti, la khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqah au ma'rufin au islahim bainan nas. Tidak ada kebaikan pada kebanyakan bisikan-bisikan mereka, kecuali bisikan-bisikan dari orang yang menyuruh manusia memberi sedekah atau berbuat ma'ruf atau mengadakan perdamaian di antara manusia. Jadi Allah menyebut la khaira. Bila kita balik pada kaedah bahasa, bila isim atau naun diawali oleh lam alif yang mengakibatkan isim atau naun tersebut huruf akhirnya berbaris di atas, la khaira, asalnya kan khairun. Bila itu terjadi, maknanya lam alif yang maknanya tidak itu, dia membawa penafian jenis. Seperti umpamanya firman Allah, zalikal kitabula raiba fi. Tidak ada satu jenis ragu pun di dalam Al-Quran. Dia penafian jenis. Bila isim itu huruf akhirnya berbaris di atas. Seperti sabda Nabi, tolong ikuti, la haula wala quwata illa billah. Tidak ada satu jenis daya pun, tidak ada satu jenis kekuatan pun kita untuk buat suruhan Allah dan jauhi larangan Allah kecuali dengan izin Allah. Jadi penafian di sana, penafian jenis. Nah, sama dengan kalimat tauhid. Tolong ikuti, la ilaha illallah. Tidak ada satu jenis Tuhan pun yang berhak disembah melainkan Allah. Penafian jenis. Nah, kalau begitu, apa makna la khaira? Tidak ada satu jenis kebaikan pun. Begitu penafian dari Allah. Daripada perkataan bisik-bisik kamu, kecuali bisik-bisik yang mengandung makna, apa dia? Menyuruh manusia bersedekah, menyuruh manusia berbuat baik, dan mendamaikan orang yang sedang bertelingkah. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, nasihat Ustaz kalau boleh, sebab inilah yang kami keluarga besar sedang rancang sempena Ramadan yang akan datang. Coba bapa-bapa dan ibu-ibu yang biasa ikut majlis ilmu, ambil satu inisiatif untuk mendamaikan keluarga besar kita yang bertelingkah. Buat pertemuan menjelang Ramadan. Betul tak? Atau
menjelang Ramadan pun, setelah hari raya. Kadang-kadang mereka yang bertelingkah, mereka sendiri, dia perlu pada orang ketiga. Betul tak? Nah, mendamaikan orang yang bertelingkah termasuk tak salah satu yang dikecualikan daripada tidak baik itu? Boleh tak dengan kata lain, mendamaikan saudara mara yang sedang bertelingkah, satu kerja yang sangat baik, sampai Nabi menyebut berbohong dengan tujuan itu tak dosa. Pernah dengar? Di antara bohong yang dibolehkan, Ustaz tak mau gunakan bohong sunat ya. Orang kita selalu bohong sunat. Bohong yang dibolehkan apabila tujuan kita hendak mendamaikan saudara mara yang bertelingkah, walaupun kita kadang-kadang berbohong. Umpamanya saudara kita nampak, uncle kita nampak yang kita bersama aunty. Kalau dia tanya, nak, apa auntymu cakap tentang uncle? Dah tak adalah uncle, dia kirim salam saja, baik-baik saja. Padahal dia menyumpah-nyumpah dia tadi. Betul tak namanya kita telah berbohong? Dibolehkan dalam agama. Begitu besar maknanya, faedahnya menghubungkan silaturahim. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Mukmin yang mantap keimanannya, mukmin yang mantap keimanannya terhadap Allah dan hari akhirat selalu berhati-hati ketika bercakap. Dia akan berfikir terlebih dahulu sebelum bercakap. Sekiranya perkataannya itu benar dan boleh mendatangkan kebaikan, barulah dikeluarkannya ucapan itu. Tetapi jika sebaliknya, dia akan bersikap diam saja. Hakikat ini tergambar di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis sahih riwayat Bukhari dan Muslim. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Barang siapa yang beriman pada Allah dan hari akhirat, maka hendaklah ia berkata benar atau diam saja. Maknanya bila rasa tak dapat cakap benar, lebih baik diam. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Jadi mukmin yang sebenarnya ialah orang yang pandai menggunakan percakapannya. Ia akan bercakap jika perlu bercakap, dan ia akan bersikap diam sahaja sekiranya diam lebih baik daripada bercakap. Pokoknya segala sikapnya dapat memberi faedah terhadap dirinya, sama ada diamnya maupun percakapannya. Sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam, tolong ikuti, rahimallahu mra'an qala khairan faghanim au sakata fasalim. Semoga Allah mencucuri rahmat kepada seseorang yang bercakap baik lalu dia mendapat faedah, atau diam saja lalu ia selamat. Ini sama dengan makna ayat di atas. Itu sebabnya banyak tak ulama menasihatkan fikir dulu sebelum bercakap. Yes. Malah Imam Asy-Syafi'i pernah berkata, bila kamu ingin cakap sesuatu yang kamu fikirkan 50-50, membawa kebaikan 50%, membawa keburukan 50%, better diam saja. Padahal 50-50. Kalau mengumpat dan memfitnahkan 100%, maknanya tak baiknya. Betul tak? Ini 50% baik, 50% pun suruh diam. Apalagi bila kita fikirkan tak baiknya lebih banyak, lebih utamalah untuk diam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, memelihara lidah daripada percakapan yang tidak baik dapat mengalahkan syaitan.
Nah, ini yang Ustaz tadi sebutkan, tolong ikuti. Wahzin lisanak illa min khair fa innaka bidzalik tughlibu syaitan. Simpanlah lidahmu kecuali terhadap yang baik-baik, karena sesungguhnya engkau dengan demikian dapat mengalahkan syaitan. Di dalam hadis di atas, baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam mengecualikan terhadap percakapan yang baik-baik saja. Ini memberi makna bahawa perkara yang tidak baik itu bukan hanya terbatas kepada mengeluarkan percakapan yang tidak baik, tetapi adalah juga tidak baik jika kita sampai bersikap membisu terhadap perkara yang nyata-nyata baiknya, seperti amar ma'ruf nahi mungkar. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, kita lihat setengah pendakwa ada punya pandangan sendiri. Maksud Ustaz, bila dia lihat di dalam masyarakat ada perkara syirik, ada perkara khurafat, ada perkara bid'ah, ada tak ustaz-ustaz kita coba nak memberi pencerahan, tegur, ada tak? Ada tak setengah ustaz yang perjalannya ikut mainstream, arus perdana? Yang ikut mainstream ini selamatlah. Yang suka menegur ini yang selalu mendapat titik-titik lah. Padahal yang coba menegur asalkan dengan bijak lah, jangan sesuka hati, tapi katakan perkara sebenar, bahawa itu sebenarnya syirik, bahawa itu sebenarnya bid'ah. Perlu tak? Inilah dia asasnya. Apa sebab? Sebab Nabi bersabda, tolong ikuti, as-sakitu anil haq syaitanul akhras. Orang yang diam dalam perkara yang hak atau benar adalah syaitan bisu. Adalah syaitan bisu pula. Hadis riwayat Imam Ahmad. Menurut Imam Ibnu Al-Qayyim dalam kitabnya Al-Jawabul Kafi, kebanyakan ulama hadis berkata ini bukan hadis. Ada pula yang mengatakan ini hadis yang daif. Tapi jelas tak, membisu itu perbuatan yang tidak elok. Ada hadis ke, tak ada hadis ke, kita dilarang membisu. Ingat hadirin dan hadirat, kaedah dalam ilmu dakwah bagus juga kita tahu, tolong ikuti, aslih nafsak wad'u ghairak. Perbetulkan dirimu dan ajak orang lain. Betul tak disuruh supaya kita betulkan diri kita dulu, baru kita mengajak orang lain, barulah dakwah kita berkesan. Sekarang timbul pertanyaan, mengapa Ustaz, selain kita disuruh memperbaiki diri kita, kita juga disuruh dan bertanggungjawab memperbaiki orang lain? Dr. Abdul Karim Zaidan dalam kitabnya Usulud Dakwah menyebut ada dua sebab. Ada dua sebab manusia selain memperbaiki diri sendiri juga mesti berperanan memperbaiki orang lain. Sebabnya ada dua. Sebab yang pertama, karena manusia adalah makhluk yang sangat mudah terpengaruh dengan lingkungan. Betul tak? Di antara bukti manusia adalah makhluk yang sangat mudah terpengaruh dengan keadaan sekeliling. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Tolong ikuti. Kullu mauludin yuladu alal fitrah fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisani. Tiap-tiap anak yang dilahirkan adalah dilahirkan dalam keadaan suci. Ibu bapaknya lah yang akan meyahudikannya atau menasranikannya atau memajusikannya. Makna fitrah ada dua, boleh suci tanpa dosa,
Boleh tak fitrah dengan makna lahir dalam Islam? Born in Islam. Boleh tak? Itu sebabnya Rasul tidak sebut ibu bapaknya lah yang meyahudikannya, menasranikannya, memajusikannya dan mengislamkannya. Tak disebut oleh Nabi. Sebab lahir memang dah Islam. Betul tak? Dalam skop kecil, baby yang tadinya Islam, karena lingkungan dalam rumah tangga, skop kecilnya, mak bapak Nasrani, akhirnya jadi Nasrani, anak. Ini bukti. Nah, untuk skop yang lebih besar dalam masyarakat, jika suami isteri dan anak-anak orang baik duduk di dalam masyarakat yang jirannya tak baik, betul tak lama-lama jadi tak baik? Anak akan bawa kata-kata yang tak sihat. Isteri akan bergaul dengan, akhirnya timbul masuk ke dalam rumah kita perkara-perkara tak elok. Itu peranan dakwah yang pertama. Karena apa? Manusia secara tabi'i memang mudah terpengaruh dengan lingkungan. Itu sebabnya Asiyah binti Mazahim, isteri Fir'aun, ketika memohon kepada Allah, tolong ikuti, Rabbi benili indaka baitan fil jannah. Ayat 9 dari surat At-Tahrim. Ayat 10. Oh Tuhan, binakan untukku di sisimu sebuah mahligai dalam syurga. Mana yang didahulukan oleh Asiyah isteri Fir'aun? Di sisimu sebuah mahligai atau sebuah mahligai di sisimu? Di sisimu sebuah mahligai. Ulama tafsir mengulas, ini memberi isyarat Asiyah isteri Fir'aun lebih suka berjiran dengan Allah lebih dahulu, baru istana. Ini yang dalam bidalan Arab, tolong ikuti, al-jaru qablad dar. Jiran dahulu, baru kemudian rumah. Cuma jangan salah faham lah. Dapat gaji akhirnya kasih, jiran tak ada, bawa ke rumah. Maksudnya bila hendak cari rumah sewa, tengok jiran dulu, baru tengok rumah. Jangan tertarik dengan rumahnya, dengan perabotnya yang indah, yang cantik, akhirnya tak kisah dengan keadaan persekitaran. Walau cantik macam mana, hidup kita dalam rumah tak akan tenang, sebab kita tak tengok jiran. Boleh faham maksudnya? Ini dia matlamat pertama, dakwah. Nah, matlamat kedua dakwah, dalam surat Al-Anfal Allah ada sebut, wattaqu fitnatan la tusibannal ladzina minkum azzalamu minkum khassah. Takutlah kamu kepada Allah yang menimpakan musibah tidak khas kepada orang yang buat dosa sahaja. Takutlah kamu kepada Allah, takutlah kepada azab Allah yang Allah timpa bukan kepada orang yang buat dosa sahaja. Apa maksudnya? Khas kepada orang yang buat dosa saja ke? Malapetaka ditimpa Allah atau am sekampung? Am satu negeri, am satu kampung. Jika ulama yang tahu kemungkaran membisu. Ini dia poin. Mengapa selain perbaiki diri, kita juga mesti berdakwah. Betul tak? Dan cukup tak dakwah yang ikut arus perdana? Tak. Mesti pendakwah yang sensitif, maksudnya yang melihat kepincangan dalam masyarakat. Dia perlu tak perbetulkan, walaupun kadang-kadang dengan membetulkan itu dia mendapat tindakan. Biasalah. Betul tak? Ini tidak jelaskan masalah ini. Masalah tidak ada kebaikan kecuali jika kamu berdakwah. Itu satu di antaranya. Betul tak? Dengan demikian, dakwah jenis itu sebenarnya itulah dakwah yang membawa kebaikan. Yes. Hadirin sekali lagi, tugas dakwah atau peranan dakwah ada berapa tadi? 2.
Yang pertama, sebabnya apa? Karena manusia mudah terpengaruh dengan lingkungan. Bila tak ada dakwah, bahaya. Yang kedua, musibah yang Allah timpa bukan ke atas orang yang buat dosa sahaja, termasuk orang-orang yang malah hadirin dan hadirat. Okey, itu pembahasan yang agak panjang. Baik, kita teruskan sedikit lagi. Tetapi walau bagaimanapun baiknya sesuatu yang kita ketahui dan yakini, kita mestilah menyampaikannya dengan cara yang baik dan bijaksana sehingga tidak menyinggung perasaan orang lain. Kita jangan terburu-buru atau gelojoh dalam berdakwah. Kita jangan terlalu gairah ingin melihat perubahan secara mendadak dan cepat, drastik. Gelojoh adalah daripada syaitan, sedangkan ketenangan daripada Allah. Ini berdasarkan hadis Nabi. Tolong ikuti. At-ta'anni minallah wal ajalah minasyaitan. Ketenangan itu daripada Allah dan gelojoh itu daripada syaitan. Itu maksudnya. Faktor waktu dan suasana perlu diambil kira ketika menyampaikan kebenaran. Ustaz ulang. Faktor waktu dan suasana perlu diambil kira ketika menyampaikan kebenaran. Demikian juga dalam konteks ibadat. Demikian juga dalam konteks ibadat. Amalkanlah slogan slow and steady. InsyaAllah, insyaAllah kita akan sampai ke destinasinya dengan selamat. Destinasi kita adalah keredaan Allah Azza wa Jalla. Target dakwah jangan dimaksimalkan, karena sikap demikian akan membuat pendakwah akan cepat bosan dan putus asa. Selain itu juga sasaran akan merasa tertekan karena tidak semua orang boleh membuat perubahan secara mendadak. Tetapi jika target tersebut diminimalkan, selain pendakwah akan merasa lebih optimis, juga sasaran tidak merasa terlalu dipaksa. Tolong ikuti sabda Nabi, kaedah dalam berdakwah, yassiru wala tu'assiru, qarribu wala tunafiru. Yassiru wala tu'assiru, permudahkan audience, jamaah, jangan dipersulit. Qarribu, dekatkan, approach dengan baik, rangkul. Wala tunafiru, jangan buat audience lari. Dari Nabi SAW. Oleh sebab itu, kita tidak boleh dalam berdakwah mengharap perubahan yang drastik. Betul tak? Slow. Tapi berterus-terusan. Ingat hadirin dan hadirat, titisan air lembut tak? Mengena batu. Batu keras sangat, air lembut sangat. Tapi berterus-terusan, boleh tak membuat lubang akhirnya? Macam itu saja. Macam itu saja prinsip dalam berdakwah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Walaupun kita banyak mendengar, tetapi tidak semua yang pernah kita dengar mesti kita sampaikan kepada orang lain. Kita dituntut supaya mempertimbangkan dan menyesuaikan apa yang akan kita katakan dengan taraf pemikiran yang akan mendengarnya, orang yang akan mendengarnya. Barangkali inilah yang dimaksudkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tolong ikuti. Kafa bil mar'i kaziban ayyahdusa bikulli ma sami. Cukuplah seseorang digolongkan sebagai pendusta sekiranya ia katakan apa saja yang dia dengar. Rupanya tak semua yang kita dengar kita perlu sampaikan. Itu sebabnya dalam dakwah
Ada 4 rukun sebenarnya. Dakwah ada 4 rukun. Yang pertama, tolong ikuti, da'i, mad'u, maudhu', uslub. Apa makna da'i? Para pendakwah. Mad'u, audience, orang yang didakwah. Jemaah, audience. Maudhu', topik, iaitu al-haq. Kan dalam surat wal asri, wa tawasau bil, berpesan-pesanlah dengan kebenaran. Betul tak? Kebenaran itu segala yang datang dari Allah dan Rasul. Nah, jangan lupa rukun yang keempat, yang jika tidak ada yang keempat ini, dia boleh membawa kepada dakwah ke arah sia-sia. Uslub, iaitu metodologi, kaifiat, cara. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda di dalam satu hadis, tolong ikuti, khatibun nas hasba uqulihim. Berbicaralah dengan manusia sesuai dengan kadar akal mereka. Di universiti student lain, di tadika lain, di sekolah menengah lain, di kampung nelayan yang hanya barangkali lulus UPSR saja lain. Dari sudut bahasanya, pendekatannya, itu maksudnya. Itu namanya uslub. Jadi rukun dakwah ada berapa? Ada 4. Da'i, pendakwah. Yang kedua, audience, sasaran, target. Yang ketiga, maudhu', topik, kebenaran. Dan yang keempat, uslub, iaitu metodologi dalam berdakwah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Mungkin agak awal kita berhenti